Mami diz que ye grego. ¿Tás seguru? Que sí, lo recibí enteres, tás puru escusao. Anda, equí hai munchos taquillos. Puede que haya alguna pista que nos traslluce de dónde ta el bañu. Ey, equí hai un candáu y un papel. A ver, trai pa acá esi papel. Paez que me descubristis. En realidá soi... Meca, mi mami nun tien señal. Y yo tampoco. Pero, ¿qué pasa? Prende la lluz. Meca, esta ye otra nota. Ando ya. Que sí, que sí, mirai. Cuasi me descubristis. Pero siempre toi un pasu per delantre. Esfrutai del restu de la vuesa vida nesti aula. Hai que salir d'aquí. Nun abre. Tampoco abre la puerta. Tamos atrapaos. Y el mi teléfonu nun tien señal. El mío tampoco. Nin el míu. Oh, non, naide sabe que tamos aquí. ¿Quién diablu tamos? Tranquilizái, te xuro qu'hai una salida per equí. A ver, ¿qué más pone na nota? Trai pa acá. Nun hai nada más, solo que tamos atrapaos. Espera, mira per detrás. Hai unes instrucciones. Tenéis una oportunidá. Na clas hai númberos que pueden davos una contraseña pal candáu de la taquilla. Cuando l'abráis, vais ver dientro la salida. Aquí hai un 12. Y aquí un 9. Ya tenemos los cuatro números. Pero ¿qué orden van? Vamos a probar. Son demasiaes, nunca vamos llogralo. Meca, agora me suena el móvil. ¿Quién llama? Ye un númberu ocultu. Espera, que pongo manos libres. ¿Sí? De xuru que podéis reconoceme pola voz. ¿Pa qué quies cerranos aquí? ¿De qué tas falando? Agora vais tener una oportunidá d'escapar d'aquí. Meca, ye Laia, ¿alcordáisvos? Naide fue al so cumpleaños y tomólo mui mal. Pero nunca de min ni de la mi hoira. Esperái. 12 del 3 del 9. 12 de marzo del 2009. Los números forman la fecha de cumpleaños de Laia. Probái con la fecha, quiero salir d'aquí.